Video amatir warga merekam banjir lahar hujan Gunung Semeru menerjang daerah aliran Sungai Lanang di Desa Supiturang, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang. Siap-siap Rimo, pasir Semeru, ayo. Banjir lahar hujan membawa material pasir dan batu mengakibatkan 4 truk dan sejumlah penambang pasir terjebak banjir di tengah jalur aliran lahar. Mereka tak bisa menyeberang karena derasnya banjir. Untuk membuka jalur, 1 unit alat berat dikerahkan agar para penambang bisa melintas ke sisi lain. Banjir lahar hujan terjadi setelah di wilayah puncak Gunung Semeru diguyur hujan deras selama kurang lebih 3 jam. Jalannya terputus, Pak. Terputus ya. Jadi untuk warga yang ada di sana juga nggak bisa lewat. Ya nggak berani kayaknya. Kalau nekat ya terpaksa akan hanyut nanti. Hanyut ya. Ya. Petugas pos pengamatan gunung api mengimbau para penambang pasir untuk meningkatkan kewaspadaan dan menjauhi jalur aliran lahar terutama saat terjadi hujan di wilayah puncak Gunung Semeru. Dari Lumajang, Jawa Timur, Yayan Nugroho, iNews melaporkan. Hujan deras disertai angin kencang menerjang kawasan tengah kota Sidoarjo, Jawa Timur. Fenomena hujan es ini terjadi akibat cuaca ekstrim. Hujan es disertai angin kencang ini menyebabkan aliran listrik padam, sementara sejumlah pohon di tepi jalan raya tumbang. Petugas terpaksa menutup sementara akses jalan untuk proses evakuasi pohon tumbang, hingga menyebabkan kemacetan panjang di kawasan protokol Sidoarjo. Kemacetan hari ini adalah imbas pohon tumbang. Jadi tepatnya di depan Delta Surya, Rumah Sakit Delta Surya Sidoarjo, ada 4 pohon tumbang. Sementara itu akibat cuaca ekstrim ini sejumlah rumah warga dilaporkan rusak. Dari Sidoarjo, Jawa Timur, Pramono Putra, iNews melaporkan. Pemirsa, puluhan siswa sekolah dasar keracunan usai menyantap jajanan yang dijual pedagang keliling di Sukabumi, Jawa Barat. Para korban mengalami mual, muntah, pusing hingga sesak nafas. Sejumlah siswa sekolah dasar negeri Nanggewer mendapat pertolongan pertama dari guru karena mengeluh mual, muntah, pusing, hingga sesak nafas di Desa Sukajaya, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat. Bahkan sebagian siswa yang mengalami gejala akut langsung dievakuasi ke Puskesmas Karawang. Puluhan pelajar ini diduga keracunan makanan karena mengonsumsi jajanan kemasan yang dijual di sekolah. Akibat kejadian itu, pihak sekolah melapor ke polisi dan memeriksa sampel makanan yang dikonsumsi ke Dinas Kesehatan untuk dilakukan pemeriksaan di laboratorium. Reaksinya pusing, muntah, mual-mual, kemudian ada yang sesak napas anak-anak itu. Itu Pak, jajanan itu memang ada di mana? Ini baru hari ini, tidak tiap hari, baru hari ini. Berarti yang keliling ya? Pedagangnya pedagang keliling. Kurang lebih tadi yang keracunan itu ada sekitar 28 orang. Kondisi para korban hingga saat ini seperti apa? Alhamdulillah untuk korban sampai saat ini setelah tadi dibawa ke puskesmas sudah dipulangkan lagi ke rumahnya masing-masing. Sementara saat ini, pedagang keliling dan barang bukti jajanan sudah diamankan ke Mapolres Sukabumi Kota untuk menjalani pemeriksaan. Dari Sukabumi, Jawa Barat, Budi Setiawan, iNews melaporkan. Pemirsa, pasangan suami istri ditangkap polisi karena bersama-sama mencuri motor di Pamekasan, Jawa Timur. Sementara di Lampung, tersangka pencurian sepeda motor menangis saat diringkus polisi di depan orang tuanya. Kamera CCTV merekam aksi pasangan suami istri bekerja sama untuk mencuri sepeda motor di Pamekasan, Jawa Timur. Dalam aksinya, sang suami menjadi eksekutor. Sementara istrinya menunggu, kemudian menukar motor curian setelah sang suami berhasil mencurinya. Pasangan suami istri ini akhirnya ditangkap polisi bersama seorang tersangka lain. Polisi juga menyita barang bukti sepeda motor curian yang jumlahnya sudah mencapai 15 unit. Pasangan suami istri ini kini mendekam di penjara Polres Pamekasan untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya. Sementara itu, di Lampung, seorang tersangka pencurian menangis di depan orang tuanya saat ditangkap polisi. Ia digerebek saat sedang lelap tertidur di kamarnya. Pelaku kemudian digelandang polisi ke mobil patroli untuk menunjukkan pelaku lainnya.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, keduanya harus mendekam di ruang tahanan Mapores Bandar Lampung. Tim iNews melaporkan. Dalam kondisi kesakitan, Nilem, nenek berusia 82 tahun ini digendong ke pos damkar di kota Jombang, Jawa Timur. Nenek asal desa Plemahan, Kecamatan Sumobito ini terus merintih karena jari tengahnya terjepit cincin emas yang telah ia pakai selama belasan tahun. Dibantu keluarganya, nenek Nilem sebenarnya sudah berusaha melepas cincin tersebut dengan berbagai cara, namun selalu gagal. Alih-alih cincin terlepas, jari tengah nenek Nilem justru makin membengkak dan luka. Jarinya akhirnya terbebas setelah dibantu petugas damkar yang menggunakan alat khusus. Kesulitan karena bengkak itu, kesakitan, kita berusaha untuk melepaskan tapi nggak bisa tadi itu. Terus akhirnya saya minta bantuan ke PMK ini. Dan setelah itu bagaimana hasilnya? Alhamdulillah sekarang sudah dievakuasi, maksudnya sudah sudah ditangani sama PMK, alhamdulillah sudah berhasil. Keluarga nenek Nilem mengaku lega meski harus merelakan cincin emas kesayangannya terpotong. Sementara petugas damkar Jombang mengimbau masyarakat agar tidak perlu ragu meminta bantuan petugas damkar jika mengalami kesulitan serupa. Dari Jombang, Jawa Timur, Mukhtar Bagus, iNews melaporkan. Sebanyak 8 rumah warga rusak parah akibat sambaran petir saat hujan deras mengguyur kawasan Desa Gentasari, Kecamatan Kroya, Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah. Bahkan akibatnya tembok rumah warga jebol dan kaca jendela pecah. Tak hanya itu, kilatan petir juga menumbangkan pohon hingga roboh dan menimpa atap rumah. Pasca kejadian, warga langsung melakukan pembersihan material rumah yang rusak. Beruntung tidak ada korban jiwa maupun luka dalam bencana ini. Warga, kalau anak saya di dalam, saya sih di teras ini. Panik, Pak. Saya panik. Terus dikira apa tadi? Iya ya, tahu apa Pak. Kalau udah jatuh di sini. Sementara di Pangandaran, Jawa Barat, rumah milik Karwin porak-poranda juga akibat sambaran petir di Desa Ciparakan, Kecamatan Kalipucang. Saat kejadian, pemilik rumah tengah duduk di dapur dan tiba-tiba petir menyambar hingga terdengar suara dentuman seperti bom. Saking kagetnya, Karwin kini syok dan harus dievakuasi ke rumah tetangganya. Dari Cilacap, Jawa Tengah dan Pangandaran, Jawa Barat, tim liputan iNews melaporkan.